Thil Thalo tak lo thlen thu mishing masaber ten pathian thu an oilo hei hi mishing masaber Adama le anupui evi chanchin ani mitam tak zo na chan na ani bok zo na chu pathianin engkim hi thataka asiam ani si chuan engatinge khovela hian Thil Thalo alo om the ti hi ani pathianin Adama le evile keini hi hlim taka om turin mindua hlim na dik tak chu pathian thu oi tatan chau nei thei ani pathian thil siam zinga chuan rule hi a fing vervek bera rule chuan mei chenena pathianin huana thingra eng po hi in ei theyang ati tak tak elo atia mei chia chuan huana thingra eng po hi kan ei thei ama ero chu huan lai takami hi kan ei theilo atia pathianin ei ho lo tu le khoi po khoi lo turin minti ani kan ei chuan kan thi ang atia rule chuan chutiang ani lo in thi ho lawang pathian chuan in ei chuan ama ang in lo ni anga thil tha le thalo in lo hrebok don ti asiat awangin chutiang chuan asoi ani chu atia meichhia chuan aril ru in chu thing chu avamoi em ara te chu eyatan avait om em kan lo fin pha don te ani phei chuan athadon hle si a ti in angai tu ta a thingra chu alova a ei tamaya athen chu apasal apeve a apasal po chuan a ei ve ta a chu ve le thil tha le thalo an thliar sang theita ti an theta a saruakin an omani ti anin hria a ti chuan theipui na an thui khoma an feng ta ngala tlailama chuan huana lalpa pathian local thom an hreta a thingphena an birua nima sela lalpa pathian chuan mipa chu aron awa adam khoya nge yom aron tia adama chuan huana I local thom ka hria a ka hlawa ka biruani saruakin kaum le ngal si a ti in achanga pathian chuan saruakin I om ti tuin nge hrilche thingra eilo tur kati kha I ei animo atia mishing chuan miom pui tura iti meichhia khan thingra chu mi pe a ka ei tamai ani atia lalpa pathian chuan meichhne na chuan engatinge hetianga iti atia ani chuan rulin miti dera ke ei tamai ani ti in achanga chuta lalpa pathian chuan rule hna hetianga iti awang hian ka hrebang che ran zong le ramsa zong zinga nangma chawin an chia idongang tun atang chuan dula le shutin itleng to anga idam chungin vaivut I ayang nangma le meichhia chu ka in huat ti rang cheu atha le itha te chu anin hobok anga atha in ilu arap per anga nangin ake artuya ichukang atia pathian chuan Adama le evi chu natna tuar turin an chia alo ve bok ani Adama chuan anupui chu mi zong nu ani awangin ahminga evi asa a lalpa pathian chuan Adama le evi sin atan savun asiam saka chu asin tira lalpa pathian chuan tuna chuan mishingin atha le thalo alo hriat tak awangin keima ni ang alo ni ta a nunna pethei thingra po an eitur anilo an ei chuan kumkhua in andam rengmaidon si a atia ti chuan lalpa pathian chuan Adama chu eden huan atang chuan an chuaka chuta chinna chuan mishing chu rim taka na thoka le atanga eitur thok chuak turin pathianin atita ani